baksa borokni decision hamya khlaima bising tui kaisa family derawi thango abo haino kaisa story phunukjago o movie o movie kubai pati mungno best khlai snamjakmani kaisa movie ni mung ungkha My Brother's Wife 2005 himdike o movie no waisa ang norokno explain khlai khanarinai movie ni puilao no jeng Jui tei Ignacio no nugo borok bihik bwsai Ignacio ungkha khoroksa businessman bo kwbangma role tei tongo jorani bising janani jorani bising thunani jorani bising tongnani sana thangke joto borok abo hai role tei tongoi manya aboni ulo jeng Gonzalo no nugo Gonzalo ungkha Ignacio ni bufayung phiaba bo bini bota hai borok kotor ungya Gonzalo painting rok phalui joralayo Jui Gonzalo ni nogo phaikya kaisa painting painani bagai Jui kaisa painting no naithokjakha Gonzalo Bubachwi no painting rikhatai rang bonakha jepro Ignacio o kokno saimano bini bufayung Gonzalo bini bihikni thani rang nao hinui bo belai khe joli jakha tamni hinba Ignacio bini bufayung no talbrum no rang rohorei tongo oro jeng sawi mano borok bota bufayung bo asek khapilai manlaya tai borok kokbo salaya phiaba Jui Ignacio ni bufayung Gonzalo no jajagui tongo taini salo Gonzalo ni aro thangai photoshoot khlaijago borok kwnui jora kolok tonglayo a jora o Jui saimanya bini phone call Ignacio ni aro sogui tongui mani Jui Gonzalo no sawo bo Ignacio bai tongui tongthok mungmanya tamni hinke Ignacio bai hatibarni satar deo waisa simise intimate ma khlayo o kokno khnawi Gonzalo saka asuk bihik bwrui naithokmani buda hatibaro waisa simise intimate ungo o kokrokno Ignacio khnawi belai joli jakha tai bo bini bufayungni painting rokno swimming pool wo khiklai rwai rbaikha aboni ulni scene wo Gonzalo ni girlfriend no nugo bo Gonzalo bai kaijakna musungjago phiaba Gonzalo saka ang nung bai just time pass se khlayo ang nung bai kaijagui manya o kok khnawi bini girlfriend aroni thangai paikha Gonzalo nogo thangai bini Bubachwi Jui no call khlai ringkha Jui phai saka nini no tani ni painting rokno tuyo khiklai ribaikha Gonzalo o kok rokno samung nangthaya ungui sao nung ani girlfriend ungdi o kok sawi bo Jui no kiss khlainani nayo Jui Gonzalo no mana khlai rikha aboni ulni scene wo Jui ni friend no nugo Jui bini friend no bebak ko khulogui sao je bini laibo ungui tongmarok bini friend kifil mung riwo nung tumung no nini bwsai bai happy ungui manja ke nung buibe relationship snamui namani aboni ni saya koroi aboni horo Ignacio Jui no sao ang khana Paris wo thangnani nango office ni samungrokni bagai tai nung saichung salnei tongnani nangnai okok khnawi Jui jajakha teni phungo Ignacio thangbai khanke no Jui Gonzalo no phone call khlai ringkha hake bo Gonzalo bai jora kolok tonglaikha enjoy rok khlailaikha Gonzalo Jui bai intimate nani musungjago haipano Jui mana khlaio aboni bagai Gonzalo joli jagai aroni kutulkha aforoke Jui intimate nango sika teni phungo Gonzalo Jui no kok thaisapano salangyawi thangai paikha srapsa ulo Gonzalo Jui no call khlai ringo kaisa hotel room aforo bo borok intimate nglaikha abo haike no borok ni relation ungui tongkha aboni ulo Ignacio nogo sok paikha phia Jui Ignacio te Gonzalo borok khorokni baino relationship ungui tongkha haipano bo Gonzalo bai simise intimate ungui tongsio tamni hinba kaisa routine hahai Jui Ignacio bai satar deo simise intimate ungui mano salja Ignacio Gonzalo no diborni lunch khlaina bagai ringkha borok thanchakhe no lunch khlailaikha Jui jepro nok ganti wo thango Gonzalo bo bini ukolok thango nok ganti wo no borok intimate nani nailaikha afro borok phai borok ungui manlailiya aboni ulo Jui Gonzalo ni nogo thangai intimate nglaikha Jui bwsaini kok Gonzalo no saka Gonzalo kifil mungrikha bo sabo nono ang haike toni wisimanya aboni ulo Jui Ignacio no sengka nung tamo banjada Ignacio sao abo hainan nuya kokrok ano tasadi phiaba Jui wansuk kabini bwsai banja hinui afro bo Ignacio ni bagai kaisa letter sikya nung khorokja banja ang saimano
abni bagai ang nang bai tongman galak abni ulo jui bini bwsaino yakarei phai paikha kokhe bo gunjalo no hamjago tai bo bai tongnani musungjago o kokrok no Ignacio saimanei bo bini bufayung no lachi mungrikha phiaba gunjalo bubachwino blackmail se khlai tongo yagol sunani bagai agi cherai pro Ignacio gunjalo no satogo abni bagai gunjalo bini bubachwino ati khlai yagol suwi tongo bini darani bodolawo yang jui bwsaino yakarei saksak belaikeno hamjagai tongo abo haike salchini laikha salcha Ignacio bini bufayung no atom sanokha hotel room thangai tongmani Ignacio bini uklok thangka Ignacio nukha gunjalo jui bai malaina thango jui saka ang pregnant aboni ni bwsa ang nang bai kaijangna musungo phiaba o kokrok khnawi gunjalo joli jago tamni hinke bo cheklekna bagai simise bubachwino time pass khlai tongo gunjalo saka nung bwsa khibui paidi nini bai ani relationship tini orono paikha fatar tongtei Ignacio o kokrok bebak khnawi tongo aprke jui belaino dukho ungjaka tamni hinke bo gunjalo ni bagai se Ignacio no yakari riwo bo wansugui manya gunjalo bono dukari nai hinai taini salo Ignacio jui bai malaina bagai phaikya Ignacio jui no saka angno tabu bo hamjagui tongkho angni ni obusano bo accept khlainani gosio jui bujui mankha bo bini bwsai Ignacio no dukarwei bwsak jaya khlaikya aphorni simi jui Ignacio bai haino hai tongphika kisa salni ulo jui cherai khorokja mankha Ignacio bai jui belaino khushi wngui tonglaikha orono o movie paikha o kothmao sana thangke borok kaham wngui se Ignacio jui no accept khlaifiro abo kubui hamjakmano phunugui riwo phia jui khlaima hai mistake kebo ta khlaidi tamni hinba paithago problem kotoro saksak no nung klainani nangnai hake bayapsong tumung no norok tini o explanation no jajaki tongkhangke norok o video no like di share khlaidi tai je ani channel o katal phani rok norok omo hai kothoma khanawi tongna musungke ani channel no bo subscribe khlaina di norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।